Yie mv nangc mingh baeqc, se gorngv mbuo haaix dauh zimh duqv buatc nor, yie zaah mangc buatc. Yiem naaiv nduov 8 zaang, gorngv taux yiem 8 zaang nduov 13 yiemc naaiv, gorngv taux Noyaa mbiungc suiv imx hnamv taux ndau zuqc Noyaa naaic ziangh duqv 600 lengh yietc hnyangx. Mv baac yiem da'juov wuov, yiem da'juov zaang wuov, 28, 29 wuov yaac gorngv Noyaa naaic, nduov mbiungc suiv imx taux ndau nqa'haav ninh aengx ziangh duqv 350 hnyangx. Hnangv nor yie gorngv 350 hnyangx mbuoqc wuov deix 600 lengh yietc hnyangx nor funx daaih naaic 951 hnyangx. Mv baac yie buatc sou fiev gorngv 950 hnyangx, yie mv hiuv duqv maaih hnyangx jaaix mingh. Se gorngv haaix dauh lorz duqv buatc nor mbuo yie mangc gaax. Wuom yiemc norm ziouc ninh duqv mbuo naaic, mv baac yietc hnyangx se wuom se lorqc nqaai. Nqaai mingh ziouc naaic ninh aengx ziangh duqv, nqaai liuz nqa'haav ninh aengx ziangh duqv 350 hnyangx. Ndaangc maengx naaic ninh ziangh duqv wuov da'betv zaang 13 yiemc wuov mangc, ninh ziangh duqv 600 lengh yietc hnyangx mi'aqv. Wuom yiemc norm ziouc haic. Wuom yiemc taux ndau ziouc naaic wuom nqaai naaic. Liuz nqa'haav ninh aengx ziangh duqv 350 hnyangx. Liuz 350 hnyangx mbuoqc jienv deix 600, liuz wuov lengh hnyangx, 100 lengh yietc hnyangx funx daaih 951 hnyangx. Mv baac buatc ninh fiev gorngv 950 hnyangx, duqv maaih hnyangx. Yie mangc maiv laaix duqv mbuo mienh faanv ndortv, mv baac yie mangc jiex nyei buatc hnangv nor, mv baac yie mv hiuv duqv maaih hnyangx. Se gorngv haaix dauh hiuv nor mbuox yie, yie hiuv nyei. Hnangv nor mbuo bieqc ga'kang oc. Ninh caux ninh nyei auv-jueiv dorn-mbuangz bieqc nzangv, mingh biaux ndutv mbiungc-suiv imx yiemx. Mv zuqc weic laaix ninh sienx fim, weic laaix Noyaa nyei sienx fim henv, Noyaa ei jienv zoux jouh njoux waac. Ging-Sou gorngv mv zeiz gorngv haiz mbuo haiz liuz kuv fienx ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx mbuo zuqc ei jienv zoux, mv zeiz? Se gorngv mbuo nyei die maa naaic heuc mbuo zoux haaix nyungc naaic, mbuo mv ei jienv zoux, mbuo hnangv daaih mbuo duqv baengh orn nyei fai? Ninh mv mborqv mbuo, ninh hemx deix mbuo zungv longx, maaih deix ninh zungv mborqv. Yie gorngv jangx taux yie ganh yietc dauh zuqc mborqv camv jiex zanc gorngv mienh muoz-doic, gorngv yie laengz zingh nyei, laengz zingh nyei maa lorqc. Gorngv ninh mv mborqv yie nor, yie mv nangc nduqc naaiv muangx waac mv bei. Weic zuqc ninh mborqv yie mbuoqc nor, yie nqa'haav daaih nor, yie oix zuqc zoux ei ninh nor, yie naaic daaih se mv nangc zuqc mborqv. Se gorngv haaix dauh mv oix mbuo Tin-Hungh nouz mbuo, oix Tin-Hungh njoux mbuo nor, mbuo zuqc ei, oix zuqc muangx Ging-Sou waac. Mv zeiz muangx yaac wangc gorngv lorqc, mv baac mangc wuov Ging-Sou ei wuov. Yaac wangc gorngv nor, maaih deix ninh gorngv daaih wuov hlang deix aiv deix haih pioux nyei, mv baac se gorngv mbuo muangx Ging-Sou aqv, gauh longx jiex. Gauh longx jiex mbuo muangx mienh. Mienh faaux naaiv daaih dorh Ging-Sou daaih naaiv taan an jienv naaiv zoux cuotv nqaengc nyei, mbuo ganh mangc jienv. Gorngv yie mbuo nzuih cuotv maaih zuqc haih gorngv haih pioux, mv baac mbuo mangc wuov nor haih zuqc nyei. Mbuo mienh muoz-doic wuov jangx jienv oc. Jiex liuz siec hnoi, mbiungc-suiv imx yiemx lungh ndiev. Tin-Hungh gorngv ziangx exactly hnangv nor. Ninh gorngv haaix gengh hnangv wuov cuotv. Ninh gorngv siec hnoi hnangv mbiungc-suiv imx taux aqv, meih mbuo zuqc bieqc nzangv. Meih mbuo zuqc dorh jienv nyungc-nyungc saeng-kuv, nyungc-nyungc norqc, ndaix ndaamv-lungh nyei norqc. Cing-nzengc nyei saeng-kuv yietc nyungc meih zuqc dorh siec doix. Maiv cing-nzengc wuov nyungc meih yietc nyungc dorh yietc doix hnangv. Meih oix zuqc bienh fuix ga'naaiv nyanc, bieqc nzangv. Liemh meih mbuo nyanc nyei buonc, liemh saeng-kuv nyanc nyei buonc, oix zuqc bienh mingh ndui gaux mbuo naaic 40 hnoi 40 muonz nyanc. Noyaa gengh ei jienv naaic zoux ziangx oc. Mbiungc-suiv imx ziouc taux aqv. Noyaa buangv 600 hnyangx wuov hnyangx, 2 hlaax 17 wuov hnoi, ndau-ndiev nyei wuom-zingv mbeux cuotv. Lungh nyei gaengh yietc zungv nqoi. Ndau-ndiev nyei wuom-zingv norm-norm wuom-kuotv, wuom biuh-biuh nyei cuotv. Lungh gaengh gu'nguaaic haaix ndau yaac mbiungc njiec. 40 hnoi 40 muonz, wuom ziouc buangv jienv faaux, nzangv ziouc mbiouh faaux. Wuom buangv jienv faaux, nzangv daaih mbiouh jienv faaux oc. Mbuo hiuv duqv nzangv hnangv nor. Hnangv naaic mbuo mangc naaiv wuov, mv deix wuov jauv gengh gamh nziex haic. Ih zanc yie mangc wuov Việt Nam nyei mienh muoz, mbuo yaac korv-lienh ninh mbuo lorqc, ninh mbuo yiem zuqc Namh Hlaang dorngx, jiex Horngh dauh dorngx naaic, duih mbiungc camv gorn ninh mbuo ziqc zuonx naaic mangc naaic, ninh mbuo nor ziqc zuonx naaic ndau kamv nor, haaix ndau wuom yaac bungx portv nyei njiec, ninh mbuo daaih njiec qaqv mingh wuov wetv zaeqv. Yie mangc mv deix Ging-Sou naaiv za'gengh doix gorn ndau-ndiev wuom haaix ndau yaac longx longx nyei cuotv, gu'nguaaic lungh gu'nguaaic lungh njiec. 40 hnoi wuom yiemc jienv faaux. Duih domh mbiungc njiec 40 hnoi 40 muonz. Naaiv benx gouv oc, mienh muoz-doic, gengh zien nyei. Loz-hnoi wuov jaax lungh ndiev da'hnangv nor. Dongh wuov hnoi Noyaa caux ninh nyei buo dauh dorn, Sem, Haam caux Yaafetv, caux Noyaa nyei auv, aengx caux ninh nyei buo dauh mbuangz bieqc nzangv. Caux jienv deix saeng-kuv oc, cing nzengc wuov deix yietc nyungc siec doix, mv cing nzengc doix yietc doix mbuo zuqc, mv cing nzengc mbuo dorh camv, doix hiaangx camv, mv tengx mbuo, cing nzengc nyei dorh camv. Weic zuqc dorh haaix nyungc Tin-Hungh mbenc ziangx. Tin-Hungh mbenc ziangx meih dorh mv deix ga'naaiv mingh bieqc nzangv mingh taux mbiungc-suiv yiem hapv njiec taux ndau ziouc, gorngv mbuo mangc mingh camv buatc nyei. Njiec taux ndau ziouc Noyaa ceix norm ziec-dorngh, zorqv deix cing nzengc nyei saeng-kuv an jienv naaic buov ziec bun Tin-Hungh. Tin-Hungh haiz deix qiex naaic ndaang gau, horpc hnyouv gau. Tin-Hungh jangx taux mbuo baamh mienh naaiv daaih yiem gorn faix mbuo daaih maaih zuiz. Yie naaiv mingh, yie naaic daaih ninh mv hnangv nor zoux. Ninh gorngv, yie naaiv mingh yie mv hnangv nor zoux mietc mbuo. Yie mv houv waac bun ndau-beih aqv. Weic zuqc baamh mienh mbuo daaih hiuv duqv ninh waaic nyei, mv baac maaih deix yaac longx nyei. Yie naaiv mingh ninh ganh, ninh maaih ganh nyungc cuotv. Aav dangh mbuo mangc Matv^taai Sou mbuo buatc aqv, yie gorngv deix naaiv ndaangc oc. Liuz wuom buangv jienv faaux, se gorngv wuov, taux yiem nzengc lungh ndiev hlang jiex nyei mbong-ningv. Corc aengx yiem faaux ziqc mbong-ningv 15 ndorqc. A'jang yie gorngv mbuox, yie gorngv ndaangc mv baac se bun, naaiv bun mienh muoz-doic zieqv mangc. 15 ndorqc naaic mbuo hnangv daaih za'gengh hlang nyei. Muoz-doic, mv maaih haaix dauh haih yiem jienv. Ndiangx yaac mv maaih, guaax mbong-ningv faaux guaax yaac mv maaih ndiangx aqv. Tin-Hungh hiuv ziangx, hiuv duqv hnangv nor haih mietc duqv nzengc baamh mienh, ninh daaih hnangv nor zoux. Weic zuqc mbuo Tin-Hungh naaic maaih cong-mengh hlang haic. Gorngv mbuo mv muangx ziouc ninh mietc mbuo haaix zanc yaac duqv nyei. Hnangv nor yie daaih gorngv mbuox mienh muoz-doic, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Baamh mienh gorngv nyei waac longc duqv zuqc nyei, mbuo longc duqv nyei, mbuo yaac muangx duqv nyei, mv baac mbuo zuqc muangx Tin-Hungh gauh camv. Mbuo benx ong benx gux fai benx die benx maa, mbuo nyei fu'jueiv mau, mbuo ganh oix zuqc henv, mbuo ganh zuqc sienx henv. Mv zeiz henv maaih qaqv caux dauh gorngv jaax lorqc. Henv yiem sienx fim nyei jauv. Henv ei jienv zoux, henv ei jienv fu-sux Tin-Hungh, muangx Ging-Sou nyei waac, duqv zoux norm hoz. Se gorngv mbuo muangx Ging-Sou nyei waac ei jienv zoux, Tin-Hungh gengh hnamv meih lorqc, Tin-Hungh mbuo maah. Tin-Hungh naaic ninh mv guaih nduov mbuo, Tin-Hungh waac ziouc ziouc zien nzengc. Wuom yiemx jienv lungh ndiev 150 hnoi. Mbuo funx daaih 5 hlaax nyieqc oc, 150 hnoi naaic. 5 hlaax nyieqc naaic haaix dauh haih yiem duqv jienv? 150 hnoi naaic. Maiv haaix nyungc maengc haih ndongc naaic ndaauv aqv. Mbuo mienh naaic ndortv wuom naaic, 30 naaic ti zungv zorqv duqv daaih aqc duqv, longc ninh mbuo ga'naaiv zaax zungv mv nangh aqv oc. Janx gorngv 15 fai 10 liemh naaic ti nor, ninh mbuo zorqv daaih ninh mbuo caux suiv duqv nangh nyei. Jiex liuz naaic ninh mbuo mv haih zoux mv nangh aqv. Mbuo baamh mienh naaiv seix zaangc naaiv. Aengx naaiv 150 hnoi, 5 hlaax nyieqc, maiv haaix dauh zungv huv oc. Zungv huv maiv daaih haih nangh aqv. Da'faanh yiem ndau-beih maaih maengc haih tauv qiex nyei ga'naaiv zuqc daic nzengc mi'aqv. Naaiv gorngv taux Noyaa lungh ndiev nyei jauv, gorngv taux jiex mbiungc-suiv imx nyei jauv, gorngv mbuo naaiv liuz ih zanc naaiv benx tin deic douh oc. Liuz nor mbuo bieqc taux ih jaax hnoi ni, mbuo zuqc hnangv nor bung. Wuov jaax Noyaa lungh ndiev naaic hnangv nor mbuo hiuv mi'aqv. Aengx ih jaax hnoi mbuo zuqc hnangv nor bung. Yie aengx mbenc ziangx wuov yiemc, wuov nzunc naaiv gorngv taux jiex mbiungc-suiv imx, mv baac dingc hnoi wuov nzunc gorngv taux mbiungc-suiv imx haapv nyei jauv. Yie mbenc ziangx dih nzunc nyei oc, daaih gorngv mbiungc-suiv imx haapv bun mienh muoz-doic muangx. Hnangv nor, ndongc haaix gamh nziex oc. Liuz naaiv mbuo bieqc mangc gaax ih jaax hnoi. Ih jaax hnoi yiem Matv^taai Sou 24 zaang 15 caux 18, ih jaax hnoi. Mbuo mangc gaax. Meih mbuo ziouc duqv buatc douc waac mienh, Ndaa^ni^en, gorngv jiex nyei sic cuotv. Maaih zoux bun nyungc-nyungc waaic wuov dauh domh hieh youz yiem jienv cing-nzengc nyei dorngx. Doqc sou nyei mienh oix zuqc mengh baeqc naaiv deix waac. Yie an jienv yiemc naaiv gorngv taux hieh youz benx zienh, benx mienv. Mienv yiem jienv dorngx, Tin-Hungh oix mietc. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo baamh mienh waaic Tin-Hungh mietc mbuo baamh mienh. Mv baac ih zanc hnangv norm dorngx maaih zienh maaih mienv yiem haaix Tin-Hungh oix mietc wuov. Ging-Sou gorngv, Yesu zueiz jienv ga'naaiv mbong wuov zanc, sai-gorx mbuo daaih naaic ninh, Sai-Diex, nqa'haav laai hnoi haaix zanc taux? Maaih haaix nyungc jangx-hoc cuotv bun cing mbuo haih hiuv? Ziouv Yesu gorngv, haaix norm hnoi, haaix norm ziangh hoc, maiv maaih haaix dauh haih gorngv mbuox meih. Yiem tin-dorngh nyei fin-mienh yaac mv hiuv. Dorn yaac mv hiuv, kungx Die ganh hiuv hnangv. Die haaix zanc paaiv haaix zanc cuotv, kungx Die ganh hiuv hnangv. Mbuo mangc mv deix waac naaiv, Ndaa^ni^en caux Te^saa^lo^ni^gaa naaiv mbuo mangc naaiv buatc gorngv taux hieh youz yiem jienv dorngx. Maaih ziangh hoc hieh youz zuqc yiem jienv zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei dorngx gu'nyuoz. Ninh zungv oix funx gorngv yie ganh yaac benx Tin-Hungh. Weic zuqc mv dauh mienv naaiv ninh caux Tin-Hungh doix-dekc wuov dauh mienv hieh youz. Ninh yiem haaix, Tin-Hungh mietc wuov. Mbuo yaac jangx duqv Saa^ndom Zingh. Saa^ndom Zingh maaih mienh zoux waaic camv gau yiem wuov, zoux maaic saeng-eix, zoux saeng-eix dorngx. Maaih mienh maaic sin, zoux ziex nyungc m'jangc hienx m'jangc, m'sieqv hienx m'sieqv, zoux waaic sic buangv nzengc Saa^ndom Zingh. Mbuo yaac jangx taux Saa^ndom Zingh mienh nyei daux gaux nyei waac taux Tin-Hungh wuov. Tin-Hungh bun fin-mienh njiec daaih mangc gaax nor, Saa^ndom Zingh naaic gengh zien hnangv ndongc naaic waaic fai? I dauh fin-mienh njiec Saa^ndom Zingh daaih naaic, Lotv mbuo yaac biaux yiem jienv naaic ziangh hoc. Lotv zipv i dauh fin-mienh, baamh mienh lorqc, mv baac naaic benx fin-mienh, Tin-Hungh bun njiec daaih mangc za'gengh buatc Saa^ndom Zingh hnangv nor. Saa^ndom Zingh gengh zuqc mietc diex nor. Lotv mbuo caux jiez sin daaih caux zuqc souv oix biaux, oix biaux, duqv naaiv zien fai jaav fai mv hiuv. Fin-mienh nanv jienv buoz-ken. Se gorngv mbuo maaih sienx fim, Lotv maaih sienx fim longx haic mienh muoz-doic. Lotv maaih sienx fim yaac njoux duqv ninh hmuangv doic. Mbuo jangx haaix dauh gorngv taux laaix ninh nyei auv norm hoz diqv dien, mv nangc bungx hnyouv oc. Biaux ziouc biaux gau haiz douz njiec ndiev Saa^ndom Guoqv, Saa^ndom Zingh, ninh jienv ging nqaang mangc gaax, jienv ging nqaang za'gengh benx wuov nzauh dongc. Ih zanc mbuo hnangv nor, mienh muoz-doic, mbuo zuqc hoqc nyei. Wuov jaax lungh ndiev cuotv nyei sic, ih jaax cuotv nyei daaih fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo mv hoqc nor, taux hnoi mbuo buangh nor, liemh orv sin, liemh lingh wuonh zuqc mietc. Mv baac se gorngv mbuo muangx waac, mbuo yiem zuqc haaix norm dorngx, hnangv dangh mbuo mangc, mbuo yiem zuqc haaix norm dorngx mbuo zuqc mietc nor, zuqc mietc mbuo nyei orv sin, mv baac mbuo nyei lingh wuonh Tin-Hungh njoux mi'aqv. Mbuo yaac jangx taux diuh gouv gorngv dauh lov, mienh mingh mbuox ninh gorngv, meih biaux, meih naaiv wuov wuom oix yiemx faaux. Ninh mv biaux, ninh gorngv, yie maaih Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh njoux yie mv zuqc biaux. Mienh bun mienh mingh mbuox i buo nzunc ninh, ninh mv muangx, ninh gorngv, yie maaih Tin-Hungh nyei. Wuom yiemx zuqc yiemx daic, faaux taux guaix, guaix Tin-Hungh gengh Tin-Hungh mv njoux, mv njoux ninh. Yie gorngv, Tin-Hungh gorngv, yie mv njoux meih. Yie bun mienh mingh mbuox buo nzunc meih gorngv meih mv zuqc dorh naaiv wuom yiemx, mbuox meih, meih dorh mv biaux, yie dorh zuqc dorh meih daaih naaiv. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh haih daic nyei oc, mienh muoz-doic. Mv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mv daic, mv baac mbuo daic, mbuo nyei orv sin, mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux. Liuz wuov zanc, yiem Yu^ndie Saengv wuov deix oix zuqc biaux faaux mbong. Yiem naaiv mingh hungh longx, mienh muoz-doic. Ih zanc mbuo maaih hungh jaa oc. Mbuo maaih hungh jaa kaux mbuo. O, yaac waac naaic meih mv deix dorngx naaiv hnoi wuom yiemx meih zuqc biaux, meih gengh oix zuqc biaux. Meih yiem wuov zuov meih gengh zuqc daic. Mv baac meih maaih sienx fim longx nor meih zuqc daic, mv baac meih lingh wuonh duqv njoux. Hnangv naaiv gauh longx deix oc. Mbuo daaih zuqc daic nyei, mienh muoz-doic. Mv gorngv mbuo mv haih mbuox gorx-youz gorngv, yie sienx liuz Tin-Hungh naaiv yie mv zuqc daic, yie orv sin mv daic. Gorngv dorngc bun mbuo hemx mbuo oc. Mbuo sienx Tin-Hungh daic yaac butv baengc, yaac maaih baengc fih hnangv mbuo orv sin. Dauh dauh fih hnangv nzengc, mv maaih haaix dauh gauh henv haaix dauh. 17, mienh yiem biauv-ngorh oix zuqc gaanv njiec, yiem, liemh maiv dungx bieqc biauv zorqv haaix nyungc dorh mingh. Zorqv dorh zuqc meih faaux biauv-ngorh gu'nyuoz biauv naaic njopc douz fai benx hnyouv meih tiux njiec gaanv biaux. Fai jangx gorngv yiem Yu^ndie Saengv zuqc biaux faaux mbong, weic zuqc Yu^ndie Saengv naaic wuom oix yiem aqv, fai domh yunh oix njiec aqv, oix zuqc mietc aqv, meih oix zuqc gaanv biaux aqv. Ih zanc maaih janx mbuox jienv mbuo, mv baac naaiv ndaangc ginv ndiev Tin-Hungh mbuox, mv baac ih zanc mbuo maaih janx mbuox. Tin-Hungh bun janx hoqc guai nor hiuv duqv hnangv nor. Zaah duqv cuotv gorngv hnangv norm dorngx oix benx hnyouv, douz oix ziec fai wuom oix yiem fai oix mborqv jaax sic. Mbuo mangc wuov haav deic-bung mborqv jaax. Mbuo jangx taux Gaza Mungv oc. Gaza Mungv naaic, hiuv duqv Gaza Mungv naaic za'gengh maaih zienh yiem naaic, za'gengh maaih da'hieh youz yiem naaic. Yie buatc Netanyahu ninh gorngv mbuox Gaza norm bun yienx, meih mbuo zuqc biaux nzengc aqv, weic zuqc mbuo norm